siab os, zoo siab. Kuv kom koj xa xa, tus me kwv, kuv kom koj xa xa cov tshuaj no los rau kuv noj es zaum no kuv zoo los, kuv zoo los es zoo siab nawb. Kuv noj tas rau poob no ces kuv zoo lawm ces yuav muab ib lub nqa mus ua si lawm. Noj tas rau poob no ces kuv zoo los kuv tsis coj khaub ncaws dawb, tsis mob plab mob duav, coj khaub ncaws liab los tsis pom ntshav tuag lawm. Es kuv zoo lawm es kuv zoo siab os. Kuv tseem xav noj ntxiv thiab os, tab tsis muaj nyiaj ces cia ntu puav es kuv tau nyiaj no kuv mam li tuaj yuav noj ntxiv rau. Kuv noj tas ob xub ces kuv zoo hlo los kuv mob ntev ntev cuag li os. Mob ntev kho qhov txhia qhov chaw los yeej tsis zoo li. Kuv los paub cov tshuaj no es kuv noj cov tshuaj no tas kuv zoo lawm, kuv qhia li rau koj paub os. Kuv noj tas ob xub ces kuv zoo lawm na. Es yog leej twg ho mob tsev me nyuam, coj khaub ncaws dawb, mob plab mob duav, coj khaub ncaws liab, muaj ntshav tuag, ntshav nyeem ces noj cov no ces zoo tiag tiag li, tsis yog dag li os. Es kuv kaw ob peb lo lus li no tuaj qhia rau koj hais tias kuv noj tas ob xub no ces kuv zoo lawm na.